Ya. Nggih. Oi, astaga, ndeq tang tandaq deh, sumpah. Ya, wah, penutupan bulan puasa nih. Emang malah kita ke Lebaran. Mantap ya. Penutupan. Penutupan. Buka puasa dulu. Halo guys, selamat menyambut, menyambut puasa Ramadan. Papuq bedan. Karing satu hari. Nah, karing 2 hari. Eh, penutupan nih, BS dia nih. Eh, hujan nih, be bangsu kan. Gratis, gratis. Gratisan, sampai pada bangkrut, harga naik, gratis. Berembe ape teti aran doang. Balung anak kecil. Balung anak telu aran doang, ke. Es potong, es potong. Ini tanggep lemaq sekahan ni, naq lueq lalo sekahan lemaq darah berat ni. Maka iya kena. Ali-ali be tanggep sebanu lemaq sekahan. Malah bacaan tu. Ayolah, peteng semua ni lah, dia tu. Suka ambil ni. Suka ambil ni. Halo. Penutupan, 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 penutupan. Terakhir, bro, terakhir, terakhir. Bisa diri terakhir, bisa diri. Thank you.